Amigos, un saludo súper especial para todos. Ante todo agradecerles ayer por todo el apoyo brindado en el lanzamiento del libro Los inmigrantes no comemos perros ni gatos en formato digital o Kindle. Nos hace falta muy poco para llegar al puesto número 1. Aún lo puedes ordenar 2.99. Pero iniciamos la nueva campaña, la estrategia número 2. Ahora con el libro en tapa blanda. Acuérdate, ingresa a amazon.com porque todos los migrantes debemos de tener el libro Los inmigrantes no comemos perros ni gatos. Muchas gracias.